menambal sambungan pipa pralon dengan lem besi. Begini caranya. Pertama-tama kita siapkan lem besinya. Selanjutnya kita bersihkan dulu bagian mana yang akan kita tambal. Selanjutnya kita olah dua lem besi tersebut, yaitu dua warna, hitam dan putih, diolah menjadi satu dengan ukuran yang sama. Lalu setelah itu diaduk hingga merata. Dan ini hasilnya setelah diaduk rata. Selanjutnya kita oleskan lem tersebut pada pipa pralon yang bocor atau berembes secara merata. Dan inilah hasilnya. Selamat mencoba dan jangan lupa dukungannya dengan cara like, komen, dan subscribe. Terima kasih.